Cuando se van así, pueden echar. Ay, sí, pues. Vecino Moisés no habrá venido. Sí que guay, así no pues. No hay señal. A la Fanny más, güey.